Ассаламу алейкум, накъостий. ХӀара къамел нохчийн ду, хӀара къамел хайре хьадеш ду, хӀара къамел ара благотворительностах лаьцна дац, хьалхе ду вай. ТӀаккха, машааллах, чӀогӀа хаза кхаъ бу вайна. Москвахь дукха хан йоццуш кхоьллина Топ 7 олуш бизнес-ассоциаци ю. ТӀаккха цу юккъахь карара хенахь со гал ца ваьллехь, 60 йохк-эца совдегархо ву. ТӀаккха Москвахь хуьлу, кхечу нахь хуьлу иза, уьш дика шен балха тӀехь пхьарш бу, дона, шен балха тӀехь кхетам болуш нах бу. Коьрта и дац, коьрта ала ага, цигахь оцу бизнес-ассоциаци юккъахь цхьа услуга ю. Масала, Москвахь хьо цхьа хьайна минех царна дона, хьо цхьа йохк-эца совдегар, хьо цхьа муьлхха юкъаметтиг хила лууш велахь, деловой отношение хила лууш велахь, оцу ассоциацино дона, юкъа йогӀуш ю царна дона, шуна юккъахь трёхсторонний договор до, цу юккъахь дона, юрист бу цу юккъахь, и ахь элча бина боху барт чекх ца баккхахь, чекх боккхуьйтур беш бу. ТӀаккха иза вай нохчи ю иза, тӀаккха иза цхьанна а Ӏедал связанна яц иза, тӀаккха независимый дона бизнес-ассоциаци ю иза, цу юккъе хьо вала лууш велахь, йохк-эца совдегархо вала лууш велахь, цу юккъе ваха аьтту бу, Дала мукъ лахь, тӀаккха цу юккъахь хьо цу юкъа ца воцу услуги лууш велахь, иза хьа заказать йиш йолуш ю дона, тӀаккха цу юкъахь беш, Москвахь хьалха дуьйна дӀа Ӏаш кхетам болуш дона, чеченский договорной тема яц иза, хила ма еззара дона, Ӏедалца вуьшта массо а агӀо дона, аьлларг аьлла долуш, дийцинарг дийцина долуш, низам царна дона, болх беш, белхи бу иза, Дала мукъ лахь. ТӀаккха муьлхха шу кхин лаам хилахь, вай хӀокху лахахь язйийр ю шуна дона, царах лаьцна, церан аккаунтег, церан номериг, кхин дона, хӀинца дӀайолийна юьхьиг бен яц цунна, Дала мукъ лахь. Цхьа ши-кхо шо даьллачул тӀаьхьа дона, цунах лаьцна шуна дуккха а хезар ду, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча иза кхаьна йолуш ю, хӀунда аьлча церан чётко дӀахӀоттийна цель ю, иза международный, Дала мукъ лахь, хир йолуш ю, иншаллах, дона. Цига юккъахь хӀокху оьрсийн махкахь хуьлу иза, я аренца хуьлу, мичча меттехь башхо яц, цу юкъахь вайнехан организаци ю, Топ 7 бохуш ю шуна иза дона. ТӀаккха шайн лаам хилахь, вай номер дӀалур ю шуна, цаьрца зӀене долуш шу дона. Аса ма коьрта Ӏалашо, оцунна бизнесменаш хьагулбеш, вовшийн накъостал дойтуш, юкъаметтиг лела лууш велахь, цара юкъа гӀерта, дукъа догӀу дона, чётко дона, шен-шен разграниченеш еш, шен-шен хила ма деззара хьоланца дӀадерзо иза дона. Или хьо напрямую хьо лууш велахь, пожалуйста, дона, иза а хуьлу цигахь. До встречи, там вы найдёте нужных людей, иншаллах, дона. Дала тӀаьхьа беркате йойла вай.